Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrikapersad Santokhi u Saana manda wan biifi go a bakaa köndë da premier Rutte, teka a ta felisiteri ën ku di kisi di de kisi ën buta kuma nyunyu premier. Sosei tu a felisiteri di nyunyu regering, di nyunyu ministersteam u bakaa köndë. President Santokhi tja kon a fesi taa a howpu taa Gadu heepi de ku hii dee soni di de buta a pampia u du a disë u bakaa köndë a dee ten di dë a fesi ta ko. Sö gaan lanti ta piki köndë taa a di 10 daka u januari nöö president Santokhi manda wan biifi go a bakaa köndë, teka a ta felisiteri premier Rutte. Gaan lanti ta piki köndë taa a di munde 10 daka u januari di pasa aki nöö di ondodikitoo u di Onderdirectoraat Arbeidsmarkt u di ministeri u arbeid de kai mevrouw Esaias-Fliperson, nöö a buta a di maw u minister Reshma Kuldipsingh di nyunyu publikasi hën da wan buku de kai Arbeidsgids. Hën de kai taa a di buku aki de buta hii soni u di arbeidsmarkt a Saana, teka a sëmbë sa si naansë ku naansë unfa wooko soni dë a Saana köndë. Sö di soni aki, di buku aki, de seeki ën ku möni u di BNTF project di ta waka nöunöu sö. Sö gaan lanti ta piki köndë taa arbeid ko ku di nyunyu publikasi u di Arbeidsgids. Di mama banku u Saana, Centrale Bank, ta piki köndë taa de piisii ku di fasi fa sëmbë taki abaa dee hei rente di de da a dee ten di pasa a u baka aki a dee commerciële banken ku commerciële instellingen. De taki taa di fasi naandë di kritiek dë nöö de wai ku ën, bika nöö a dë taa sëmbë ta luku unfa di mama banku ta tja hën seei, èn di soni di de ta du ná wan tyubityubi soni, a dë wan soni di hii sëmbë musu sa sabi. A dë wan nyunyu soni di de ta du a Saana köndë u di te a hii a möni, Saana möni di dë a sitaati u de hanji ën tja ko a dendu u seeka di ekonomi u Saana. Sö gaan lanti ta piki köndë sö Centrale Bank ta du wan nyunyu soni u heepi seeka di ekonomi u Saana. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.